Jæja, kæru loftmerki, komið í sæl. Þá komið ykkur. Við ætlum að kíkja aðeins á það sem eftir af janúar. Og ég tek loftmerkin saman, eins og hinn merkin, til að spara fjölda myndbandana sem ég seti inn á YouTube því að þeir eru með kvóta og þá er alltaf einhverju sem þurfa að bíða svo lengi. Það er ákveðin kvóti á sólarhring. Þannig að við rættum þessu bara svona. Þið spólið það bara yfir ef það er eitthvað sem þið viljið ekki horfa á. En við skulum sjá, kæru vatnsberar, þið eru fyrstir. Og kíkjum á hvað þið hafa verið að gera. Vatnsberar hafa verið margir hverjir að takast á við breytingar, fjárhagslegar og efnislegar breytingar sem hafa jafnvel svolítið hrist upp í örygginu og grunnstoðum vatnsberans. Það getur verið að í upphafi árs standiði eitthvað verð fjárhagslega heldur en áður. Ef til vill eftir mikil útgjöld í kringum hátíðir eða eitthvað slíkt. Nú einhverjir ykkar standi í flutningum og það hefur líka svolítið áhrif á svona öryggið ykkar og grunninn ykkar og það sem að öllu sem þið genguð að sem vísu sem að núna er breytt og í þessu ferli öllu saman hefur orðið einhvers konar missir sem að hefur tekið á og tekur enn. Þannig að þið eru kannski bara akkurat núna að koma út úr eða komast yfir erfiðasta hjallan í kjölfari á þessum breytingum. Og fyrir einhverju ykkar felur þetta líka í sér slit eða rof einhvers konar á sambandi eða samskiptum við manneskju og þar að leiðandi eru þið svolítið að upplifa svona hjartarsár eins og maður segir líka. En við skulum aðeins kíkja áfram. Sko, öll él birtir upp síðir og þá við í þínu tilfelli, kæri vatnsberi, hlutirnir eru að breytast í batnaðar. Það er búið að vera erfitt að taka á. Hugsanirnar ykkar hafa verið í ójafnvægi og þar sem þið eru loftmerki þá eru þið mikið svona í hausnum á okkur oft á tíðum. Látið hann svolítið ráða. En mér sýnist sólin vera dálítið sterk í lífi ykkar í dag. Og þið eru að byrja á nýrri svona efnislegri braut. Það er nýr kafli að hefjast. Fá ég hérna fallega ás sem að táknar efnislega byrjun. Það getur verið fjárhagurinn ykkar sé að komast í lag eða eitthvað nýtt er að koma þar inn varðandi fjármálin ykkar og jákvæðan hátt. Nú svo eru þið kannski að fara að byrja á nýjum verkefnum sem að jarðbind ykkur svolítið og kom ykkur aftur á eða í þau spor sem að svona þið viljið helst vera í. Það er að segja eitthvað sem að svona drífur ykkur áfram, gefur ykkur tilgang og þar sem að þið sjáu fram á að geti orðið uppskera. Ég ætla að biðja ykkur að afsaka ef ég þarf að ræskja mig eða hósta.
og ég er með hálstöflu hérna á meðan ég er að lesa til að reyna halda því í lágmarki. Ég er bara ennþá að stíga svona út úr flensu. Framundan það er hjartastöðin sem er að fara að opnast. Ég sé að hjartastöðin ykkar opnast upp á gátt hjá sumum og hjá öðrum springur hún út eins og blóm. Hjartastöðin hefur með veljiðan ykkar að gera, tilfinningar, og í gegnum hjartastöðina tengist þið öllu í ykkar lífi sem skiptir ykkur mestu máli. Styrkurinn ykkar kemur út frá veljiðan í hjartastöðinni. Það helst í hendur og framundan er, eins og ég sjáið hérna, mikill andlegur styrkur sem er bara eins og vöðvi sem þið hafi verið að æfa. Gegnum kannski þrengingar eða erfiðleika sem hafa verið í lífi ykkar. Sem eru núna yfirstaðnir og þið komið sterkari út úr hlutunum og tilbúnari til að takast á við nýtt. Nú framundan er efnislegt jafnvægi, jafnt flæði á því að gefa og að þiggja. Og það sem að þið eru búnir að, kæru Vatnsber, að planta hér og sem að hér er ás, er hérna búið að ná nokkuð góðum spretti og er komið upp í 6. Vegna þess að þið hafið ræktað þetta verkefni eða hvað sem þetta er, getur verið af fjárhagslegum toga, efnislegum toga eða eitthvað annað. Þið hafið ræktað þetta og nært þetta með hjartaorkunni ykkar og nýtt ykkur þennan mikla andlega styrk sem þið búið yfir. Og hafið ekki látið bugast, heldur gefið annað tækifæri til að takast á við og byggja upp aftur. Afsakið. Þannig að næstu 2 vikur líta mjög vel út, kæru Vatnsberar, og stöðugleiki og gróska og veljiðan og tilfinningasviðinu verðast vera hérna í hávegum. Svo skulum við kíkja hérna á nokkur spil í viðbót. Ég var að tala áðan að þið væru í huganum á okkur. Hugur ykkar getur af sér ýmsar hugmyndir og uppljómanir. Og þarna verið að tala bara hvernig hugmyndaflæðið ykkar á sér engan enda. Þú hefur aðgang að ómældu magni hugmynda, stendur hér, sem að verða þér til blessunar. Allt sem þú þarft að gera er að taka skrefin sem að þér eru rétt, skulum við segja, eða hérna fara eftir þeim guðlega inspireruðu hugmyndum sem er verið að ýta að þér. Og þá munu þessar hugmyndir bera ávöxt. Þannig að svo lengi sem að þú ert í einhvers konar svona tengingu eða samhljómi við almættið og ferð eftir þeim svona kveikjum sem að verið að reyna að ýta að þér, þá munu hlutirnir ganga upp eins og spilin sína.
höldum aðeins áfram. Já, hér færðu spil sem að kom hjá einhverjum öðrum áðan líka. Ég var að tala bíómyndina Close Encounters of the Third Kind. Það einhvern veginn að fyrsta sem kom upp í hugan þegar ég sá þetta spil. Þeir sem eru á sama aldri og ég eða eldri muni kannski eftir henni. Það var geimverumynd. Ég veit ekki alveg af hverju það einhvern veginn poppaði upp, en þarna allavega tveir mjög ólíkir aðilar að hittast og kynnast. Annar gæti verið geimvera, hver veit, við erum náttúrulega all geimveru, út í það er farið. Það sem ég fæ út úr þessu spili er í raun og veru hvað annar aðilinn hefur meiri reynslu en hinn og er viðförlari vegna þess að hann er ekki bundinn við þetta búr sem að fangar þetta stóru fallega fiðrildi í. En svo veit ég ekki hvort það er nokkuð erfitt að opna hliðið á þessu búri, en kannski ekki að færi fiðrildi að gera það. Þannig að þetta gæti verið aðili sem var að koma inn í liðið þitt sem að færið er eitthvað nýtt eða laðast að þér vegna þeirra eiginleika sem að þú hefur. Hvort sem að það er tengt þá ástarsambandi eða viðskiptasambandi eða vinatengsli með einhverju þannig. Einhver náin kynni sem eru framundan allavega. Mjög falleg og svona eiga örugglega eftir að hafa eitthvað gott í för með sér fyrir þig. Kæri Vatnsberi, þá er það tímaspilið sem ég tek hérna fyrir alla. Og það er eitthvað sem er vel þess virði að bíða eftir. Kannski er það þessi aðili, þetta fiðrildi sem að þú hefur verið að bíða eftir og það hefur verið að gefa það í skinn hérna að vera ekki óþolinmóður, heldur bara að sýna þolinmæði og láta hlutina gerast þegar þeir eru að gerast. Þessi aðili poppar kannski upp þar sem síst skildi. Ég ákvað að taka annað spil fyrir því hérna. Þar sem segir að tíminn muni færa þér eitthvað óvænt. Þannig að já, þá er bara að bíða rólegur og sjá hvað kemur til þín. Kæri Vatnsberi, þú með opnu hjartastöðuna þína og allan þennan mikla styrk. Og þetta er góður tími sem að nú fer í hönd. Þá þakka ég kærlega fyrir, kæri Vatnsberi, og ætla að snúa mér að næsta merki.